Yes, mwachwa umurigirwe TV ya AGR News Kenya. Ndenga ngambu yole andonsi asole ni gongo kwarigania ase enkwana eyemo aseyemo no moteli uikiriga ase studio litukeriga ya lero. Okoleta murobili yiga ni gonkuru kwa Denis Zadok ni gotugo chikukwana no mugeni mbwata iga ase studio uyole omoteli abwase agochiko totebi bene ndi atoligete ndi achagete gotera matera gusina yobo Kristo gusina matera yande na totebi amange igoro yoboteli bwaye na hiki kiagerete akatolika gusere bunakinete nigo alinge omo Kristo kurwa buchingaki chintangani. Karibu sana ase studio manyetenga kiene ya corona wono gogo nkunaiga toligo chigo nkwani antoligo shake hands asinge nchoburuire bwa corona mbodaroro. Karibu sana ase studio ya AGR News Kenya. Tebyango bali baturigireti Marieta onarariaye. Asa Marieta ego manyikaine nga Alfred Mugambi korwa chinsemo cha Nyamira. Yes, Alfred Mugambi korwa se chinsemo cha Nyamira. Ngenyoroki okorwa kokera county ya Nyamira nenene. Ego nkorwa ekenyoroge korwa nga Matongo sublocation. Matongo sublocation. Abuno okorwa nsemeyo lakini gotoka se county ya Nyamira. Igo. Ingioko cha gwakora. Ego ndo moteri. Ngotera matera y'injiri. Ayo akora ndi ubuya wa Nyasaye. Ndi gwachageta hoteli bwao. Ina chagete ange mwaka 91. Ahiga no nchakirite kero na tulika. Yekogera tinari ngomuya. Abukuru magiga. Historia nigira nkongu. Ebono nkora chakiri stebuli insoete nchakirite bono go hoteli. Ahiga kero na tulika na kabeiro morogi. Negire tugo borogi bono mungina gite sena chite komenya singinjo inkantu alinge kwenyara na ndi baibuli mbali ngo. Muna natulika kurwa soborogi ubo nkaminyoka ngasoa nkamenya mu murandia murandio yakana gonte byo buya bwa Nyasaye aiga na bwateke ukyo gotera ngachaka gotera ngasoki fuli muyani ntangani egiye kurukwa ngachisemi no bongaini ikono gotebanga chinga kitirichia magega before 1991 iko kwa lengo morogi maybe na lengo morogi aiga konyetinda rwabu esoborogi ubu wone kero nacha gutulika buya kabisa naikirana ama sabayo mu pastor yansabira koligazi wona nalina chiteki nakyo gutiga borogi buria na nkaira nensemo yogotera. Asante sana mwanchwa umuriwe TV ya AGR News Kenya. Unatabire nigakurukunga Alfred Mugambi uyole omoteli lakini kentongere akwanire abo asagotebanga abulitangani nyuma y'umwaka we helweyemo chimikiana mirongo kianda neyemo kurumagagani gakabeire omorogi guchere ko tutebya ekero tugendrete nenkwana yeito yabene aiga ase studio ekwatebanga mwalinge kwenyara seiro ike gwachete okawa mwanga bono tikoso borogi ngakyoso to borogi ekagara watebirungo mongina naro kwegerete borogi ngakyoso eta so borogi. Okay, ego nchiete komenya omongino yangirete bwoye ngachikomenya ororo ngasinge nchorende nabwate muiboli ulinge kundenda kuna chikomenya bwo mungino yo yaikabutu konte nga tatu mwana one bo katogende bono nkoire sabali bone sabali yeye okonte irusi chianga chionsi na rusi chiango chigacha twamanya gosoka nanyora nabana bandi mbalisi kabu twagenda umusabara bakabona baguchigutindo koromebere bahareta twalia aiga bono na bonso etoborogigo asinchire yuko nakoe guchinya mechi chia abantu bakangacha kubwata na nche nkamanya muna bagokora na nche ngachaka gokora boyo omongino galinge anti yao ngakimonyora nitebono abontara bwata mongino yo taringe muiri omongino ye garoche asomochi yo na menyeta mateso na aliko nyorororo asinge njo mwana utabwati bantu bamwabo mate guikacha ndu azamenyete naliate betenga ya tigankoire uchikomenya bwone na nje nalingo mwana moke sana na alinga miaka 5 iga 6 ikagera nganchalendo mungino yangire kuna nyoriro bomenyo nkaranga bono yo nachikundinda buya ni ona no anso etia samatemu ayo yoborogi. Yes. Okay, mwanchwa muri TV ya AGR News Kenya. Oyobono ni garu moteli
lakini bono timanyeti gose ngo divert asinini turagenda gukwanira oborogi gose tukwanira gutulika kwae lakini tegete kuiranga kidakika isano chioka aratoerezera aborogi nkoli baraba tumanyeta bagusigo bagotebanga abarogi nigo bagocha batindo kole bitondo baria njena na kwerorera una ncheza dokomo Kenya kuri lero kumanya tule stay tuned bono Alfred Mugambi yes umuraria nekerenga abantu gutindo kora bara abantu baria abantu ngutindo kora bara umuntu baria egekogera abantu barie banga chisese chiuro sana na keline kerecha yes tali ogwanja keline kerecha na benga buna abantu bara barebi akonywa marua ka atindire tali komanye kiagokora lakini ka gutindoka irorio chaka kororanga ikeneke benare gokora ne kenekia wana na barogi na barobwo amario ko naroro bagwikirekera yagera bona ba ko babunariria ari umuntu kawaida muwaso Oncho kwa bekerecheke hengo yana bana nabatware goncho katwabe chinyoni ebitabora mato nabato goncho katwaba chisobono nabato goncho katwabe kemoni ose twancho katwabe isese yes korengana na mario gari tutumiete obotukobu eliogeri okonywa eliogeri okonywa na ndendiro okweyaka iko nabo mukomera no muntu takorora nabo mukomera no muntu takorora nabako igwegento kiabugirira lakini na murika tali gokorora ayore nyoni nabore omorochaye ereta kuruchi nyona twanda twatindo kora emebereye korunse nabato korangerio mubere korwa tambe sana mubere yosoka gusendo che tukatebe togosokera osoka twasibi ali roche twabagana nabo tokori chinyamiji chimbese nabo twaringe gusamba nabo twari koyeka so igo emibere y'abantu nkorie gwere bono no goteba nga ande yake abarogi mbabwati chibese ko garantu bwati chibucha chikori chinyama moko kana gutindo kora abantu abarogi mbali naacha ne nyama ye ng'ombe egekogera barobwe bali naacha yokonyora umuntu korengana ne ira yabo igira yeino no kuri abantu lakini ekero nkororanga chisese njiri kuri chisese chiamo abo ekero chiakure lakini okororanga mwanya abantu nerere embasi nige kolenganirwa na bintu gose chingiti choro sana mwanya abantu nabirero embe egekogera barobwe ese ira yabo barobwe mbaliko bangamba kuri morogio mwabo barobwe goika bari kiagera nabo okobwatana kwabo kuri boyo yes kagerete nga kwemanyiri amange lakini nende onya tulio molemu nabo kora switch asinini rende to basa kuigwera amakong osinyukorara lituko lia lero Alfred Mugambi lero abantu batebire nga bantu bachakire komenta technology ya kisasa muntu kakutindikwa gusange ngani goba gocha basi ara mariogo karo muntu akutindikwa elinda barogi mocha morie chinga kimore gokora chinga kiechio nonye ne chi pini mkora atonga bali mibiriri chisindani bareta mariogo babika ngegere mubirori ntorusia lakini naintwe ntwabwata mariogo twaringe kurusia kurua chinyanja gose kurwa se chinsemo chansoni chie emibiri y'abantu bona mariogo ari nararinge gotokonye kere twajaburukaniri na macharia na manyinga naro twari kuburukania gatwasibirio mubiroria chisindani chiri chonsi pie chikogenda kando enyameri yatigara twamanya konyenyora twayeria igo mariogo ya bagotumeka gose chi acid tari gas acid eria kero kobeka omubere nyige gosamba omubere origisa bono twarie nyameria eyete erigisete ribono neri raisi bono eri raisi asemore igo ne gas busa togokora eri ne gas busa egento kego kera atange pikerokyo na masabo amasabo aro omubere gosabira amasabo y'omoika arona kongo kojorusia yes ngo igunda abantu bande bagoteba ande yake gosoma omuntu twomire nyomba gose no morango gososunanira sekirama ibinte bimbira segusi none bisa kubinde gento kenga bune kigo lakini batebanga noborogi ngikora mu gutuma chinyomba chiabantu abulitangani kora bono turi gokora bo okay chinyombe gento kiare kogera twatuma erine ira erienga nganera ngogetire ime yekerecha keribono gekoretira ngogete kwa igunga otaratume nyomba gose tume ritoke tokoba buyaiga tokoba kuigu comfortable gone iranga pako tume liroriera ngerie manya kwa eroira nurare mono ngisiko kuboliri swali linde
abarogi niko tubwate chitaipe urenga ekogera mbale bagutuma buna gwatebire mbale maybe wasaba guita abantu na mbale mugutindukora etaipe ne yamo yabarogi etaipe teriemo abarogi bole chitaipe chinyinga naende mbubwate birogo byabo ao muna barogi aba bono muna intutwaringa ababutuko butuko ngo twara turi nabo tugutuma twensi ngakini akaro twarusiri ngabono umubiri twatindo koire wose bari baguchikorangerio umuntu uri toguchigutaria bari ambaire birogo byabo kando kero umuntu kwarengane nerichike ritwago bate lakini oborogi mborogu ni bibiriria ego siara bibiriria ubu no borogi wa mubaso aya obosoi abantu mbali bago korigereriga maiso kwa baruka umubiri buri no borogi igo oborogi ebori chitaipe chinyingi igo borogi nigo bori chitaipe chinyingi mbubwate faida ne yonse mokonyoro botenenku kera gwatebire ngibirogo mbiro mokoenana kera mogwate chi meeting chiro chabutuko faida teyo oborogi mbubwati faida inde ege kogera no originya meji chia abantu njiri koko konya kindi ege ntokende norogo monta kwe faida teyo konyora anyway emesara nire twari kwanyora butuko ekere tori chi meeting eji chito lakini besa chirinchi arenge gotokonya meshahara eliteri gotokonya kindi na bokonyora chibesa lakini nande kwanyora gwa chitumekire nchirende igo barande gwatigaire kwa bumutaka ngai chibesa echi ari kurwa chibesa echi ngo twara tore muna bono ngo twara twaringe chitaipe echi choborogi muna abaganga abanyamesira nabo twari korogo umuntu nande twamutuma ase umunyamusira umuganga uri umanya kwenda otebye umuntu uyu urwarite nga bono gutaka kogokonya reteri bwa musini umuganga uyu oegweri bwa musini no murwaire uria murwaire uyu karureri bwa musini chibesa chirio umuganga uri chireta butuko riri twaumiranire komiti otate chibesa china chiarwo bono tingora keiga egera igunganko gwenare nande mutinge acharete nande chini ikono gotebanga baganga nabarogi negentekemo kai igon ndiye muntu akomye kuguchia se bagotebanga kugia sinyire njira rugoro kerigeri njira mate muntu gwatebanga bono narwarire mono tikangenda somoba umuganga mugango nanero gocho korogora ori nande nero gocho korogora ega gocho tate inga sibora twatingora ke igari ase twagusibete riri gwachire unanko wenore na tate isiba ndarete chinde bona nabuko na kuruchi besa chiririo karioka omoeri oye tori gocha kwa gwena chibesa chiri chigo koerera igugo kutwanyore kiriero kirikiao njera ki montara asinye maybe abarogi kera bakomurigia mbakomunyara gusa muntu chigotemanga toroge muntu gete tagukwa mbinu kiero secret kiera bono egento keragere babarogi ba ekere twari ko tema korogo umuntu gusaba sana umuntu uri bwa masabo ugusaba sana bw'engata ekere twaringe gotema komoroga tusinyire igo togonchoka twamurukanera omorogi bono nabo korukwo omorogi otari morogi ase eng'encho yamasabari ogosaba bagochigotema gokoroga kwasinya bono bagonchoka bakoruka omorogi bona inche nabo ngoteba ng'a nigonde omorogi otata haleluya amina igo muntu karase obukristo kogendereta amasabo nabo gosangi ng'a chingoli morogi ngo ntemari ko ndigyo nyakinda sama sabona asinya igo abantu bali bagocha barukwa barogi nani nigo bara bakristo igo basinyire ige basinyire igo batemiru chimbinu chionsi chioba chia barogi aba babutuko basinyirwa singencho bara abakristo bagusaba mono yes murigiribwe TV ya AGR News Kenya igo kwaigure amangano tara renge gocha kumanya abulitangani abwasate biringo tugwati chitaibu chebarogi abange bale bagutuma chinyomba lakini bonse ipingo shirikiana bale bamoja na baganga niko bagokoleka sinya maseyemo amona borogi abande bale bagoita abantu abandi nande babwate birugo bakonyora meshahara lakini meshahara eyo teri kubakonya chibese chinga chiko basabaganga liryo montaire chibese chiriororo nande no chigo chichira na back ase egikundi ekeiga abwasate birenga onyo gotagete gusinya omorogi tokwa meipigo se torwara asinge jiyo korogwa mubwatesie na komakorera tata nyasaye uyore iguru uyogendera takolete nkwaniga eyemo aseyemo aigase TV ya AGR News Kenya na gwetere mitandao ya Facebook amone radio ya Bugusi Global Radio lero niko tokoleta maujana iga eyemo ase eyemo kurwase umucho mone okisi Kenya
lakini rende nikagendete kwirurukiwa ya masemo cross mocho mwana Dallas Fort Worth USA. Nintagete gukoboria ngakyochete gutoleka bono njira yachite kogera ngacha gutulika igeriga tokaimoka esa babarogia baba rinde baringa banene nje nari ngomwana bono baimukire batindo koira umuga umungina gete baimukire baire kanisa ime tochikoriera umubiri uyororo bono kera baike kanisa ye imerire bansire ko bagana nyasa kareta chinguru chiaye uburabu bukamese kanisa ye ime muno burabu bwa mesa chibicha chiri chikarorekana ase kanisa erime haiga bono no tochete gutamakero morogia gatama kubwaye na nche buna nari ngo mwana omoke na nche ngatama kubwane haiga no nchete guturekera ngacha kumanya ngakweje binte bitwari nge gukora mbia ringe bia ege kogera nche naso eti gwari ntamanyete kende ekero nacha korora ngagente kenkerikia na banta benjera batamire gente kenkerikia bona haiga no nchagite kurira ngayansa weitia ngateba yaya tiga monjo kere nyasaye ege kogera ti ngocha gosoa se bibebi nche konyora ubuya koruororo ngamonjo kera nyasaye ngachaka komotogi nyasaye sinjira yogotera igono kwarenge gatige kunikeria ase kanisa ya Nyakeore ali asa bantu bagitwe bicha ari nona aringe nona ire tubakaria igo nona akabeira aria bonekera gwetera yonse epi ugateba ni gugutulika kanisa kiwa cheto gatulika ina chete ngatulikira ekanisa yaringe korokwa ngaruterani korwa ruterani nkanyoranga ekegunkere nyasabe kire miyane nari gusabita bauti kero kende enchiranire ukonyora umuika uigwete gusabane sauti na ekanisa yenero nibwato obo taratibu yaye gapidi nkagenda bakase kanisa korokwa nga BAG BAG aiga nomberete BAG naraberete baka BAG keroka nkabera BAG ya ikonge igo bakabono iga muna nachite gosoise kanisa korokwa nga Jesus is alive. Okay, ngikiara kogera kwale gokora okonganya kurwa se kanisa korokwa teba ditanga ni gwachakira userutera ukagenda PG boniga igo kale gusenga live something like that. Okay, again tokia gerete nari kunganya nachite kunganya na ndi kurwa BAG ena nyorete ngatindi konyoro bosibore. Okay. Munyora ngeri ntagete gukora bono ribageri aiga sende no murandi oyo tinari nge konyora ribage chance iyo yogo kwana no nari araso moyone na marika kare gotebanga umuntu korokie bibe biaye niga guseseniwa kore ndo yo ko bise bibe biaye oitari guseseniwa igonche nanjete korwa testimony oborori obo egerenso kibire chori nande tincha konyora ngabangira ni nande asoborogime ikono gotebanga chikanisa nchire chitari korwa libaga abantu maybe kwerezera bene nchirororo chibwate chirimiti chabo batari gutaka ukwane manganaya angabunaya mono. Okay, igobone gasi yawe boniga ne yo hoteli maybe no burandia na gentoki bintebyo na kigwa cha kitoko hoteli bono hoteli na chitekero na rueta sige kundi kikia barogia batwaringe na barogo muna na chigutoleka ekero na chigukwa no borori ubo barogia abande mbakwete lakini bali bande batigarite mbachiete kogokigwa ninjira na urukio bobisi bwabo ngana nche no naringarie no bambwate bono bakamanya gonkona bakandogegere gusena ninche koira ni gurubu ye yabo na nderia kabere lakini ngatene na imara bagankona bakandogere tuani yari kubugo mutuo neime na igu mutuo gobwateka orukabere bagankona maisonta likorora bagankona mogongo karingaka bakamanya kondoga bono nkubasuka bune balimo umupasta gitaga chakarigo mu Meru kuru Nairobi no muchio yase na menyete akaretu bakaga iga gusi ekerare tu bakagusia iga nero chete gonsabira agante binge metinyi sitage koera nyasango chakari kukwana na nchi bono gaiga no kinda ire botuko manya korora nga inde goro bagete ntambi sana
kinkorigera chinse narora n'emitu y'abantu Yes. nchenerengera linga n'abantu bali ebitondo biri tware koria na bie binkorokiwa omopastor oyo kagwakerwa esimi otebiwa buna ngoteba nkorora emitu y'abantu omopastor oyo manya gotoigorera ng'a echi na echindoto chiria muna nyasaye agochigotumeka omwana oyo achikoba omorandia Yes. emitu eye aroche n'abantu omosangerikano bwa abantu arache aranderia aiga no nchagete kobwena etwanierie egatiga kobuga omotwane amaiso agachaka koramokia omogongo okaba buya Yes. aiga bono no nchagete konyora ekeguki ogosaba nkanyora amatera agocha chisauti chikong'ichera mpaka ngachaka gotera gete gwachete ang'e chinsa kianda chia botuko kingosaba ng'a naigure eriogi etata ondangeirie naigure eriogi etata ondangeirie ninchwasende omwana notimoke ninchwasende omwana notimoke erio nkabwate sauti eyo baka nkagenda studio ngatebia omonto oyo nareko namenyete bwoye nkamoteiga tiga ngokorera noa na egasi lakini ong'ire studio ong'akanire chibesa ntera amatera aiga oyo ase namenyete akang'akanira nkarekodi ngachaka ogoteri bwane bakabona nabo nabuchagete mwanjwa mwegereria we TV ya EGR News Kenya tukaganga kero muntu agendera tukora ibibe nigagokora ibibe amatukwasi tugenderete ukwanere ya masiyemo aigasi studio tugirigeria rero gakurukunga evangelist Alfred Mugambi abulitangani nigahenge umorogi lakini kironyeka mwaka buri gwe mochimikera no kenda neyemo ateba ngano oryogo mbonkonya ekero ebisanga na makumia amaberete buna aborogi gusikundi keborogi akamwa kumukorana tata nyasaye magega yaje akasoa sokoteri wasate bingu wikiramboniga migara moteri wichifurio chinyike iwo tukosuko moyo ekarole aseseye tokana ekarumontaro munyebe ingagochikoba nebibe amatukonsi ko bari barabo baratara batatige maybe ebibebyo ikegera kubakonya bire una kerumonto nokora gusochora agwaye chifurio muri ngwate chigoteri bona gambwate chifuri mwisano neno chifuri ngwate ni sandemo ngwate somo wiki kusiku Kiswahili na ngwate keusi ngabulukanya ni Kiswahili yes na hiyo tayari toke ya Nigeria ni tayari toke ya Nigeria asifuri muyane yakani yes ngikira to batera ni toke ya Nigeria ko gran poranga batabagiri ko bachita ri toke ya Nigeria no indika CTV to EGR News Kenya oja tulitora kama tera na yale amina haleluya okay egen tokia gerete ngatera ni toke ya Nigeria igone kona morandia na chite korengereria mono monika kitwaringa soborogi ebintu byale gokorekana abantu nkogenda baringa soboganga kobaeta na kunyumba n'umusacha n'umukungu omukungu ona cheki no tero na bana nkogenda somuganga nero uranye ejo kwanche kubikira umusacha ulione egere tuigwane bono umusacha ka umukungu manya kogenda ororo omuganga ogenda omukorere bituko kero kende n'umwana batagwati umuganga manya komukorere bituko lakini ebituko ebi mbiri biko manya sawa bonene aiga bano bataro kongakobeka muno mugano uyo egero semia bantabange batika no boganga bagende asenya saga kugera nyasaye nere umuchakana nandi nero mwari egero muchando chire nyumba genda bekali runse abana nabekali runse mugaka bekali runse abana bekali runse nyasaye nero koleta lichiguliria asi family yachako mumanite nyasaye yatine na Burundi asante sana soko tuelezera abene lakini this one ni ngoja ne boli ule chomo Kenya sometimes ya bateli kwa tera mole na bange mole boga ndio tekora nigi ko karo nigi no wetra matera usoko rabia kuna bapasti que tutenga mleti usome Biblia ngoja bato ili ndio makoreta nyasaye au diyo komosi ya somsa ko basa matera au ko roje to tera kwa jazalo kwa mkora asinye mama tera menamina kusikishi moyo ni sente ni sisi katika vile na kio kwa komosi kwa tera na kwa how do you get a message ya matera okay ni tangani na bokota osildinga ndrete wasome Biblia na nyori message ya jire
na nyori message kurwa se Biblia namanya bateye Nyasaye bone gento Nyasaye gukora mwiriyogi nye sauti ngiya egera korekana ne message na somire usena arorire gukoreka saba mwiriyogi ligiya egere ndosyo goteruko mbeki gucia sabanto egera kogera samatera mbwangu montako nyori message kubwali nkundara ndikurwa se Biblia Nyasaye kinda ile botuko Nyasaye manya kondete liyogi nanyolire tiuni ya bene na kumbusio gotera muna bono tinasomete skulu la inche bono tinikolika gotera kuwa nensi inche gongo kombosia ime asumu tuwa nensi ningende studio gongo teninaiga inche natero gotera kuwa sipi na nabeka mariokia nonsi kogera Nyasaye nangete chisauti echi nabeka narosio gotera kuwa soka uchiali na gongo kombosia matera ninchiri nabo yabasiba egetubusaba yanya sabo konye uriyo munyatengoro ilibonyore iligiye kugera mangana nabuko nyara kwitara sikiroto usekera gusoma Biblia nako yagwata ingetubusaba niliyogi ili message igaka ucyopera ebigiya ane soke byo cyasaba tu ilinde bakoke banyeta sama tubabono nyamatera utariya maya andi akimutu nako nyara kuyarigeria ikirere namaka waterera ngako ikirifuri musana mbere watera isana yes lakini nende kuna abateri kulega songo usitwata bateri abange bana sisi ya Kenya tubata abange bane ku states tubata abateri abange lakini mechano kimungo cha mwaidera kama baba bateri wewe mbya mono moralia singicho yeli boli bibiya emechano to kwetera mono n'abateri ne mengi yes egya kogera nabo konyara gotera lakini tubwati kibesa kibesura sokelya matera nyabanya sawa koyayi nabo konyora gwasokiryo gotera kole audio lakini kobeka video koreka nechibicha ya bigasia singencho video ile ko bachibesa chire iguru yes egento kende nabo kosokia matera ya biyobe kebake video lakini enchira oranyore none transport yoka gose ebyombo byokorandiri gotera matera ya bigasia ngomu yes none transport yora sukuna bono urugusonga yogenda ko chisuneka iya kwa bigasia ya kogera tora ya kanto asita yoko nyora kanto ende korwa ora tumie egero chikotera matera yes neche no mochandonde to kwetera na bateri no bosiereria obosiereria kogotera banta bange bakoranga nechi beso koligia kero kende baira ne biasara bari ko manyanga nege to Nyasaye kireme yao kego sukumetenga oteria bande na baro banyole message no mochandonde muna bateri to wetera nege to ke kurokunga obochai yes omonto bono moteri ni obochai sana ngato bwatikinde naende arono bomane kitali raisi moteri gutwara kende na bakotera bye kwa mororaro kaine buya lakini background kwanyoranga ni galinse sana no anokorana na bakorara nchara asante sana mwacho muri TV ya AGR mwacho mwenyele amshort na shtukile sana asingenjo nchimanye tenga bateri abange nigo baribya lakini atenga mwetera bari mechando emenge ane egero bakugana kore kodi matera abo audio no marenga na wako nyara kugenda studio na kuya record lakini kuyabeka chicha no igasikale bakotema una bakunyara usaba nyara support nsimbe babeka chicha egero bakwasa kotara kurandia enjiriga wechasi chisemo asese yake usichinse chile kotara inge kumabera ko asengenjo tubagati transport yokuba musikose no macho kisi bagende sureka kona nyingi usibagari kiboli sike tubika bure kigo babwati gari babwati byumbo maybe batebenga public address to yoka babwati mono chispeak icho ilikwere kinga ko perform bale life kugaraba to habono majenga boikotere barolenga kibotera ne message ngakire live pamana mu polisi esidi shilingi 100 lakini batende wako trebe chalo yento na kumi ngabateri abange ngo barapataka bali kwenya iko wote toko nitageta bakonyi sana egera kogera naite yoboko mubongi bona baka kende ingikase intaba ngo tigo bateri ubono egera kogera tindo chikende boko mkonya lakini nande nchikonyora asinya sana usiri ntaba tiganya ndre kwe committee nate nabo kokora na konda wanyore transport wachi kurande bino ngo chikeroka bono
none speaker yo kurandirya kubura orachio obekya abantu bategerere igo nabo kuganyo bokonyi sa ndo igweta urangonyi ababo konye ge kogera ninde tayari bokonyo baje to bokonyi bokonyi business bokonyi bwagento chinjira lechi ngyoto nchene tanyo chibesa ege ntakene konyi muna public address nyore na means of transport egere ndakimikira abantu bandi. Yes, mwalimu wetu via AGR unaenda kukunga Evangelist Alfred Mugabe wasate bimo tembera sako nyara yakora ningarake kokora kasiye kogara yakora ngando bitu bya gakorire chinga kichamaga wasako bolinga ayo bolingereti koranyolenga noli muwasini ko support enjiriga na ko support gatebega Minister of Transport maybe gatike kusene bibili kusaka nyange na the public address city speaker chiga chikuru don't know 25,000 nige tukenga muhekibo enjiri kera okune abatera kole tumishobeka kwaye ukora okune na ko support with TV AGR News Kenya lakini timaje tinga abantu bali ngabatele bayiwana yi ngayo comment tukusi umeta diyo incheti tingo kina materi onde bwesi manya buchaka gotera ega kogera nchen kweta sige sunte ime ne karona rwa sige sunte kime ngachaka gotera nkolera sana singinjo tinabwate none musani ulinge kumika ane chinga kichu nari kunyara kogenda none mekutano nchikorora gusena wane kanisa biyega nchikumera nabantu bandi bambo kinga ngotera bari biye na chinte ngobono nchego ne wete tunga chakayo korwanos yes lakini nyasaye na nda batu murubelinga intole kenche korandie enchirenga ni nabandi batoleke nabarogi bandi batoleke na baibi batoleke wetera matera ne amatera yakabamaya agatwara kimese chichingiya abantu abangi bakunusana yes agakuna abantu abangi so one gento kyoka problem nenchiranga ngakingo ikeria abantu amatera yakugana nabo bajaga neti lakini tinko nyara njibweka kubaikira maunu mochando noro okay mwanchwa umuri we TV AGR ego twabwate nkwana ya mase mwana Evangelist Alfred Mugambi tukite komwa ndekeke ya moibiriga ilinda kwane nkwana yayo mwelio akaro tukukura aigase studio nkwana yayo mwelio Evangelist Alfred Mugambi okay mbiye mono muralia siri bageri umwancho mutegereri andonsi asimon tegerete nandi simondoche ogosaba kwane ngotikira abantu bonsi timondora kwa munyabibe munadidina renge gusebuna nakwanire ko rumage gabo naiga murocenga nasingincho naringe ntakana nanche nabwata singotamereka geranga ngakorobana niwa gocha segesunte nigo ogosaba kwane ego ngosaba ngakonga masabo tene nasomo nene kora sinya sae morogina kurigitari gokonyora nande kora sinya sae amatemu naroroge kogera yubunere natemetwe nigari ngo mugaka bwukwege na lakini nanyoreta amatemu ajya kogera atene naso kwege na kwaya borongi igote na mono konga masabo semeli nyasaye noe nobo kongubororo nyasaye renko bubwali ngakia yemo litukelimo nobu mubui nyasaye kali moyo sisi ni wasana yes ekaro turigeti gukora buna kwanire mangana amange lakini ndi ntubwate na outlet ya materao nyuma tarakwana na ichenkole ngaya matera gutuka amaterane igago sekwenda munabona busongo ugaiga no manura nyora matera sakurukunga fenikerubo music na obwansualia nonye nalia o nigas nigas narongotoka rororo no nigas ya nyamira ngokoni dine mia yemo yoka okay ngotokora se mitandao ya kijamii ngotoka ndi mitandao okay asante sana mwanchiwa omotegereri weredi yitu ya Bagusi Global Radio na bali moturigiriti wetere TV yitu ya AGR News Kenya na bali moturigiriti wetera umtandao wa Facebook na baina nilingambia mono ase ogochora guturigiria na nelimbia mono ase ogochora gututegerera ase ritukerigaria lerekana legukwana no moteri okurukunga Evangelist Alfred Mugambi uyo kwarire ngabuli tangani galengo morogi kolende agacha gatoreka
wono ni gaka genderete koranga ngakia bantu bagutulika asokura nijiri wetera amatera ayo asate birenga natagete obokonyi ande yake uyora muswe nabo akomokonya wetera injira ende yonsi oyoga oleto murubirio bwenkwana eyamase mona bateli baito nigongoro kwa Dennis Zadok usiko kwancha nabo kondoka umokenya nabaganiri obotegererio bya nabaganiri oboligiryo bya andonsi asimole byamano